Hello guys, enggak bahaya dong ba enggak ang tini norok ba taja tani kong no share khalanya bagi ma phaja uka saya hin tong mani no haipeno sawi ri siwana mana ang bo gobang ma jaga no khana hakala tabungni dino ta tabung dino bui gobang mano salai tiro buri rok tangi tabung dino kothar kori khana hine bui gobang mano salai do mane dugan pat dogo nini school logo gobang ma jaga rok no salai ta tangi tabung dino buri rok kothar kori khana jotono ingko jang mamang hine salai ta amo san thang bakbar haklai do mane sengkai to kaisa boys kaya mus musani khamti chana rok haipeno nakardi ang asik bakbar khlogi cyclak norongno tamningka ang or kuno oro burine egen cho kok saya sinjlarong ne egen cho kok sedo tamningke tabu ungui tongma se amon se ang tak sana nayo norok bai share khlanya nayo kok samarok sayarok tong nakardi ga ang norongno tak sai khanarona burirok tangi kothar korki ang kai tabuni dinno burirokni kongno ang tak sajiwana masa selabai borok cholika do cholika borok hamjago hin cholika facebook do facebook phano injati phanta borok text khalega text khalame pore o borok 2-3 din pore ngano kok salajakta 2-3 din pore ngano borok mala layo thingno nge tang dino ngai burirok 2-3 din ni hamjak lai mal laikhano borok bini sangno reply layo nge bahakale burirok kotha tongchina ba tabo o sangno reply be ke borok 3 din nga amo borok bisi tonga do mas kasakai tongani haksalni koksiko ungko 1 week no tongya borok o hamjak lai marukta ngai ekdin je hamjak layo ngai 2 din ngan jibin sangno ririka ngai bahakale burirok kotha tongchina ba i amti khanyo burirok tabungni no kothar kringo nga agini kongno suja sasiondo aki o nana sungna amalo puru ngai na je borong ngai o 1-2 din pore o tabungni hai 1 din pore ngan borok rina jaja nung se nung burini noko se chamiri makana chamiri ongpa da hinta bo amul kisamicha khanamata bisi to samiya nung chamiri kagoi chamiri kakhan bo nung nini buri bai chuki kasho mathuyata na alkase mathunai 1 bosor hen 2 bosor busugo pu amo ase kahamka exact saimaliya ngai nini kamrok chacha nung chamiri titiki nung amno nai buma bo song nai nono chaja kaise nung nungo buri makai jana ngai nung kuturul si hojanai nung thani jini nung hojanai ngai tabung le amti buliya tabu kungai o buri rok 2-3 din hamjango baseo selano bini sangno bedogoi bini sangno riwi ngai bahkai kothar tongsina ba e amti khanyo buri rok kothar kringo ngai amo jelato pajak phano jelarungni kunu ko kun sajiga jelarungni kun saje nung 20 barda buri na hatong 40 barda buri na hatong buri kun jelarungni kun sajiga buri rok ngai waisa saiman thangai jotono viral thango e amno buri rok ngai be careful ungdi mane chirani hokino be careful ungdi tamni ngai buri rok to kaisa buri borok opoman mano waisa jelarok saimaka waisa buinugui thangma kyai ei o borok ba thangjak sile ei o borok ba paijak sile hini sawiban hungkai buri rok hungkai chaya amting nai rok hungka tamni bagle tabungni o dino buri rok amting ba kheba mane ekdin chela hamjang ba sini jini busangno ririwo hungka bahakele ungba sina hino amdi khanyo ulo las kalo hungkai busai busabai hinjago e nungmuting hajak nungmuti sindalung hajak muting hajak hine e abon bagno buri rok main ke buri rok hus ungna nango mane jela rok to kunu krei nung sak re hin tong ba buri jela ba nung nala nyata hai buri rong sa asol dus amo buri rong ni dus ya se mane jela rong ni wa ngotongo haiban tamni osungjaro hungkai bakbar bising thamakya mane chalak kubuyo bisi tongliya amni bagai ungkoliya amni bagai kiriyang thamakya mane kaitono kiriliya borok o kaitono kiriya borok no amtingbe du chalak bakbar khokmung chikongmung amtingbai do i amni bagino seng osungjaro srapsani bagai se phayo o srapsani bagai seng kaham kai tongthanao
buibai haimya hinjiga tui kaham hinjangna tike sing tongui thana nango buini kaham tongai nono haimya hin tongmake bui bukha bisingo taite chake to amon bong bepar amon borok salsa majra manjanai nung sajung chimise nung kaham samung khadi nung kaham khadi bui jesek pani hin tongtho buini ni kaham khaiman nugoi buinon jeskano sekrong nacho nung amno kiar ta khadi ni nung samung khadi salsa nung bothai manai tam ningkai amsungno hosungna nango tabungni o kolo tongna hangkai tabungni dino tongna hangkai hosungna nango do